continuando con la aventura. Porque ¿sabes qué? La otra vez le hicimos unas escalitas en madera. Ah, Como cuando creció, como que la llevó. la escalada de la roca. Acá una escalita de madera la hicimos, lo más de bacán. Gente, esto es una aventura, es una odisea. Vamos a ver dónde vamos a llegar. Pero bueno, acabamos de cruzar otro río. Acá vemos la escalada. Acá, listo. Bueno, mi turno, mi gente. Vamos.